الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سووا صفوفكم فإن تسوية الصف من تمام الصلاة صدق رسول الله Sayğılı ve ürmetli cemaat-ı muslimin, sayğılı musulmanlar, iç şübesiz dinimizniñ emir etmeyip, amma çoq üstünde turğanı meselelerden birisi namazlarnıñ cemaatnen qılınması ve hususan cemaatnen camide namazlarnıñ qılınmasıdır. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem er daim bu hususnıñ, bu husus üstünde tura edi ve musulmanlarnıñ buña riayet etmesine çağıra edi. Ve cemaatnen namazlar qılınğanda da Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cemaat namazlarınıñ saf-saf tizilip yapılmasını buyura edi. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem öz misalinen bunı kösterdi ve sahabelerge de bunı aşlağan edi, cemaatnen namaz qılınğanda saflarnı tizip, saflarnı sıq tutıp ve saflarnı doğru tutıp namaz qılmaq meselesine. Bunıñ aqqında çoq-çoq hadis-i şerifler bar ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurğanı kibi, bu, yani namazlarnıñ cemaat namazlarınen bir safta Tegiz, doğru şekilde turmalar, musulmanlarnıñ turması ve sıq turması namaznı tamamlağan bir unsur olğanını bildirgen edi. Hutbeniñ başında oquğanım ayet-i, hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Saflarıñıznı doğru tutuñız. İç şübesiz, saflarnıñ doğru tutulması namaznıñ tamamındandır. Yani namaznı tamamlağan, namazını tam Allahu Teala qabul etecek şekilde olğanına ketirgen bir unsurdır, bir meseledir. Ve oña köre de, elbette, bu ve başqa hadislerde buyurılğanı üzre, er daim namazğa turğanda biz saflarımıznı sıq tutamız ve doğru tutmağa tırışamız. Bundan da ğayrı, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem misal ketirip, Müslimde keçken bir hadis-i şerifte böyle aytqan edi ki, melekler Allahu Teala qatında Oña qulluq içün saf tutalar. Melekler saf-saf turalar, Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre. Ve Peyğamberimiz buna qoşıp özünden dedi, Melekler birinci saflarnı tamamlaylar ve safta sıq turalar, dedi. Ve musulmanlarnı da buna rağbetlendirdi. Yani musulmanlar da meleklerge oşap, nasıl ki olar Allah qatında sıq turıp saf, saf turğanı kibi, musulmanlar da namazda saf tutmaq kerekler, bir çizgide turmaq kerekler, bir seviyede turmaq kerekler ve saflarnı sıqlaştırmaq kerekler, dedi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Atta Peyğamberimiz özü bazı namazlarda sahabeler arasında yürip, olarnıñ turğanlarını tüzete edi, saflarını tüzete edi, daa sıq turmalarını ayta edi. Ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte buyurıla ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem musulmanlarnıñ, sahabelerniñ omuzlarına tiyip, olarğa böyle ayta edi, Bir sırada turuñız, qarışıq turmañız, yürekleriniz de qarışıq olmasın, dey edi. Yani musulmanlarnıñ bir arada, bir saf şeklinde Allahu Tealâğa qulluq etmesi, demek ki, olarnıñ yüreklerini birleştirgen bir husustır ve oña köre buña riayet etmelidir, elbet. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem öz hadislerinde buyura edi ki, imam birinci safnıñ ögünde ve ortasında turmaq kerek. Ondan soñra, evvelâ namazğa, cemaat namazına turğanda, şu cümleden cuma namazına turğanda, evvelâ birinci saf tolmaq kerek, soñ ekinci, soñ üçünci ve böyle toldurılıp tolmaq kerek saflar. Daa soñra Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura edi ki, birinci saflarda ilimli insanlar tursın. Kim daa ziyade Qurannı bilse, olarnı Peyğamberimiz birinci saflarğa lâyıq köre edi, olar birinci safqa keçsin dep ayta ediler. Meselâ, Ebu Davudda keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem em de birinci safnıñ ne qadar müim olğanını añlatıp böyle ayta edi, Birinci safta olğanlarğa Allah merhamet ete, melekler de dua eteler. Ona köre er kes tırışmaq kerek, elbette, birinci ilk saflarnı toldurmağa. Ve sıq-sıq musulmanlarnıñ turması meselesine kelgende, Peyğamberimizniñ hadislerinde añlaşılğanı kibi, o qadar sıq turmaq kerekler ki, musulmanlar, olarnıñ omuzları bir-birine tiymek kerekler. Omuzları bir-birine yahşı etip tiymek kerek, o qadar sıq turulmaq kerek saflar. İşte, bundan da ğayrı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura edi, İlk saflar erkekler içün eñ faziletlidir. Yani eñ çoq savapnı er kişiler birinci saflarda qazana. Amma qadınlar eñ çoq savapnı soñki saflarda qazanalar, dey edi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Oña köre, em Peyğamberimiz zamanında, em daa soñraki devirlerde namaz qılınğanda birinci sırada er kişiler tura edi, birinci sıralarda, ortada balalar tura ediler ve eñ arqada qadınlar tura ediler. Bilemiz ki, qadınnen er kişi, yani bir safta tursalar, demek ki, er kişilerniñ ve qadınlarnıñ namazları bozula dinimizge köre. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Saflarnıñ böyle sıq ve doğru tutulması, Peyğamberimiz buyurğanı kibi, musulmanlarnı birleştirmek içün, namazımıznıñ tam olmasını teminlemek içün ve em tıştan, yani arekette, em de içimizden birlik ve beraberlik içün, musulmanlarnıñ birdem olması içün, yani özlerini ağa-qardaş duymaları, bir cemaat duymaları içündir, elbet. Oña köre, buna tırışmaq kerek. Amma Nasıl da olsa, eger cemaat namazı qılınğanda saf tizilmese ve musulmanlar ayrı-ayrı tursalar, bir-birinden uzaq, bunen beraber olarnıñ namazı da keçerli ola. Yani, eger saf tizilmeden, sıq turmadan namaz qılınğan olsa, normal vaqıtlarda bu mekruhtır, yani dinimizge köre hoş degildir, amma kene de bir kimse ayrı tursa, başqa binada tursa, ya da tışta er kesin ayrı imamğa uyıp namaz qılsa, cemaat namazını, şu cümleden cuma namazını, onıñ namazı keçerli ola, keçe ve bozulmay. Bundan da ğayrı endi künümizniñ alına bir qaç söz aytayıq. Biz bilemiz, etrafta yuqunçlı hastalıq yüre, hastalıq bar ve oña köre de böyle allarda, böyle allarda hasta kimseler başqasında Olardan hastalıq keçecegi belli olğan hasta, yuqunçlı hasta olğan kimseler ya da közetim tübünde olğanlar, yani belli degil hastalıq barmı yoqmı, amma evde qalsın, bir beklemek kerek, analiz almaq kerek degen kimseler, böyle kimselerge toplu namazlarğa, şu cümleden cuma namazlarına kelmek caiz degildir, olmay. Kim koronavirus, meselâ, kovid hastalığınen hasta olsa, ya da kim kontaktta olsa ve ondan da analizleri kelmegen olsa, belli degil, hasta ya da hasta degil, dinimizge köre böyle kimseler, böyle kimselerge camige kelmege olmay, başqalarnı hasta etmege olmay, olar evlerinde qalmaq kerekler, bu olarnıñ boyun borcu, olar içün farzdır. Ve olar evlerinde olıp, endi özleri cuma namazı yerine öyle namazını qılarlar. Ve Allahu Teala, inşallah, onıñ savabını ayrıca berer. Ve bunen beraber başqa bir noqta bar, eger bir de bir musulmannıñ, er kişiniñ cuma namazına barmaq içün bir özrü olmasa, yani bir kimse hasta degil, bir kimse hastalarnen kontaktta olmadı, oña evinde oturmaq kereksiñiz dep aytılmağan olsa, böyle er kişiler mıtlaq ve mıtlaq camige kelmek kerekler. Eger müftiyat tarafından ya da belli bir, işte, din noqta nazarından avtoritet olğan yönetici, yani idareci olğanlar tarafından aytılmasa ki, cuma namazlar vaqtınca toqtatıldı, bir kimse cuma namazğa kelmesin dep aytılmağance, Camilerge barıp namaz, cuma namazını qılmaq mıtlaq kerektir. Yani bir kimse men hasta olurım, barmayım yahşısı dese, bu yañlış olur. Özü hasta olmasa ve böyle evde qalmaq buyurılmasa oña doktorlar tarafından camige kelip namaznı qılmaq kerek. Amma namaznı qılğanda da tedbirni elden Yibermemek kerek, yani tedbirli olmaq kerek, tedbirli olmaq ise bu da farzdır, bu da boyun borcudır. Çünki başqalarnıñ hasta olmasına sebep olmaq, bu dinimizge köre günahtır. Oña köre qolumızdan kelgen er şeyni yapmaq kerekmiz. Bu da camige kelgende telükesizlik şartlarına riayet etmeli, maskalarımıznı almaq kerekmiz, namazlıqlarımıznı almaq kerekmiz, öz namazlığımız üstüne secde eteyik. Ondan soñra içtimaiy mesafeni qorçalamaq kerekmiz. Yani aramızda bir metr, bir yarım metr, bir de bir mesafe olmaq kerek ki, bizge bu hastalıq keçmesin. Bundan da ğayrı, temizlikke riayet etmek kerekmiz. Böyle bakteriyalarğa qarşı olğan qarışımlarnı, spreylerni qullanmaq kerekmiz, hususan qollarımıznı sürtmek kerekmiz. Ve cumadan evel ya da cemaat namazından evel ya da cemaat namazından, cuma namazından soñra qol tutuşmamağa, quçaqlaşmamağa, musafaha etmemege tırışmaq kerekmiz ki, bu telükesizlik şartlarına riayet eteyik. Böyle yapsaq, inşalla, Yüce Rabbimiz bizlerni bu yuqunçlı hastalıqlardan qorçalar, tez amanlıqqa iriştirir, inşalla. Yüce Rabbimizden zaten duamız, niyazımız budır. Yüce Rabbimiz er birimizni bütün hastalıqlardan qorçalasın, sağlam şekilde bu dünyada yaşamağa, ibadetlerni yerine ketirmege ve yaqınlarımızğa yardım etmege nasip etsin. Yüce Rabbimiz musulman olaraq yaşamağa ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh ve sellimû teslîmâ. Vardallâhumme an hulefâ'l erba'a, Ebî Bekr ve Umer ve Usmân ve Alî, ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în, ve men tebi'ahum bi-ihsânin ilâ yevmi'd-dîn, ve annâ ma'ahum bi'afvike ve keremike yâ ekremel ekremîn ve yâ erhamer râhimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Vahmi havzete din ve demir a'da'ed din. Ve ellif beyne kulubil muslimîn. Ve vahid sufufahum ve ecma' kelimetehum alel hakkı ya Rabbel alemin. Vansur dineke ve kitabek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecmaîn. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim. Ve aqimus salah.